Ngo édémíng ajjoko lupopé, ngo sék nitom taijisula ngo nitom mokaji, ei. Ajjo lokkébo. Ba sék nitom ngo méborakji, édém ngo lupai. Ngo ngoluk Mising nok Sorbeswar Kardong. Sorbeswar Kardong ké ngo nitom kínggím méborak. Acha. Aro aipé modung, bík nitom aipé modung. Tongki Pegu bulukké modung. Édémíng ngo Sorbeswar Kardong kaiké ngo nitom ké mobipé. Acha. Bík nitom jihetu ngo méborak. Méborak. Ado tatkang kílai. Tiloranjit Pegu bulukké tatpon ko. Bík nitom ko mobipé. Oiya oi nok binam oi. Dumar dém pirsi mosela ainala tungayé. Oi nok binam dumar dém pirsi mosela ainala tungayé. Édé sépé ado do galen bompédai ainama tungayé. Lagi míl bilayé kunokké dumar dém. Ngosin bipayé ku ayang kírídém. Aterong gípayé nom dírsagdém. Odo palu biku palu teragomdé. Hello. Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Silo gídung réngama, Lutasur dolu sopé. Sé Lutasur dolu sé ngoluk Mising dírbí méboné. Ngoluk Mising dírbí sém mébola, Mising oi nitom, anu nitom tomné. Ngoluk botta bottané kébalo, ngoluk Lígalo, Somanlo, dolung atílo. Bí aipé ngoluk Mising oi nitom, anu nitom tatpopé tomdak, ngolukké bíro Ranjit Pegu, silo bíkké ukum sopé ngo gadung. Silo Ranjit Pegu bíroké ngolu réngama tatponé gomukki, oi nitom, anu nitom banyoko tatkílangkui. Bí éddíko dírbí sém méborakji, bíkké ukum arangé sak sak dun, appíngém kinye. Émdaggom, édém bulum kinmang orapé popé ngo bíro Ranjit Pegu mé Dilip Taid Official YouTube channel sopé popé kumríbosnamkui popé. Bíro nom kumríksudung. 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 Appíngém. Sé bíroké Dilip Taid Official YouTube channel sok takam kané opém kumríksudung silo. Finally sé bíro bí ngokkolopé gídung. Bí longkokké ngo contact tídungai. Bíro ngo longkokké jogajog. Jogajog tídung kintu ríksulama bildungai, homoyém milika misumal dungai. To silo finally bí gídung aipé ngo mépodung. Mépola ngo bím ngoluk Mising érkokki boríksudung. Sé, bíro mé ajjoko ayang oko. Bíro sangol dungi. Sangol. Bíro sangol ladung. Aila dung bíro. Ngo nom tatla gídung aipé ngoluk Mising dírbí sém mébola. Anu nitom oi nitom tatpopé tomdak émna. Silo nokké tatponé gomukki ngoluk réngam lopé. Video kané réngam lopé. Nitom banyoko tombipé émna méla bíro ngo nokké sopé ganti. Bíro nom tatponé ngo tatpopé. Nitom tomko ara sopé édíloké gangkan. Ngolukké éradé émpiné সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dungane? Ngolukké éra sé édémpé সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dé kamang, kintu ngolukké baba aipé support dagai ngom, jikunu mane nitom gan monam dok. Acha. Émpila ngo buluk supporting kampar ngosin méborak ajjo lokké. Ngo aipé méborak kintu éddíko kapé mérak jorok kintu mola manggom sin kintu méborak bong mane, kínggím méborak mane. Gan nitom émyémílo mutote morak bong aro. Okolo émdaggom gídak bong mane. School lo, annual sport lo, ngo lega pati molo dobul aipé nitom. Dobul morak bong. Kintu ngo school lo rok kintu mokuta matun duibar ngo moka. School lo? School lo kintu duibarote ngo paisu prize. Aman patung. Aman patung. Certificate patung. Certificate patung. Mane ate ate aman patung. Ate ate ngo mane tani sajjo ko anying gamna mane, eitur karone mane olop lajokiya. Lajokiya mane. Anyi nam ngokké okai ko dung. Orokki ngo airupé bulu mane méborak gomsin tatla durak ami monam aru méborak bonam mutene ngosin mopam na chesta koro. Acha, bro, studio recording itu bo? Studio recording dung ngokké. Prothom okolo ipongkan bro studio recording? Prothom studio recording ngo Dhemaji ika. Dhemaji. Dhemaji Chris Studio na, Chris Studio. Chris Studio na dungai. Odo prothom ngo recording korisu. Acha, no odo yame ne? Odo yame. Atorong tomkane, duet pé tomkane bro? Ngo duet pé tomka, ngo lang aru Jonai to kon ko dungai, kon to amin de itpanung ko mane 13 son doga boi. 13 son do no yame tomna. 13 son do ngo de first aru odokké moge langal ngo ajo gaps la dutoku. Acha. Odokké supak motil lu émna lupai, karon maje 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 23 to sin lengka, 24 sin lengka. Acha, acha. Prai motil lu bon aru 25 son ara sakom rune bo ayam. 25 son jodi ngo kangkan pasang dul do melo raijém nischoi ngo. Réngama nischoi tatbegi. Tatbegi. Bro, prothom tomponam dém, Dhemaji studio to. Silo ajjoko, nokké tatpon gomukki. Ngo dém ajjoko bak just ajjoko mobi ko, karon ngo sine mébek suku gama idu mane, édé nitom dém ne. Asolote ngoluk singer ké sé sémpé idang nai bro. Gan dém modak kintu lyrics ké boila ala le. Lyrics ké démpé nai do no. Silo ajjoko bro, nokké tatponé gomukki ajjoko lyrics dém édíng. Édém ngo koliyo dém just moi ko. Mane jomoni dagai kintu, émdakom sin ngo dok moi betto komang to ajjoko. Koliyo dém ngo jaisa bhi. Ainoi nanyi gomé onum dé, minarém pai kabong, mitup domen min kabong, yanman pehesi nai mabong. Boriya. Ain bí ainé aimang madagai bím, yatkané sin kamabong. Édémpé motai kintu ngo lyrics dém raija. Édé pura motor dei. Édé mane, last aru ending dé, édém pidagai. Kono dé mindém si chilom patok mang dé ragama kapi. Ngo karon mabetto komang, nolum khema khusi soi odo lega. Kintu nitom dé ngokke gai, ngo mota gai. Acha, kintu silo mabe kumai dong aja. Émdakom ngolu bíro ké érang sék-sék duni, kumrang sék-sék dun, aru bíro bí supak kapé okkom gera dun. Ajjoko réngamém, video kané réngamém, ajjoko kinmo pote bíro. Ngokké érang sé owe bab dung, yamém bírong, odokké ngokké mamo dung, kaiye dung, odokké ngolang ngok yamné dung, odokké awak kok dung. Acha, acha. Édé bon, odokké supak ngo démpé okkom sin imang, just business ote ngo business e kori asu. Ei dukan ko billu. Acha, acha, acha. Bíro nokké nitom tomsuram kurise nokké agau kone? Nai sekai nam kibidang, nai édém ngo lupaye, karon ngo kérang sé dung émpaye, ngoluk dolung kérang, Romen Mili. Romen Mili. Romen Mili. Bí kínggíp support dagai ngom. Acha, acha. Aru kisuman bí script dém édém loi pini nitom dém mopé lagidak. Émda ngolu anyena. Okai gela, bí mane script dém lubidak odok bikhoye mane, édé bostu dém anlai. Émna ludak bong odok anye édém pat gela, modungai. Odok kisuman ngo agi sin achutak baru édém sin nokong jen. Odok ngo Mintu Dole, sir kém sin modung. Acha. Mutung odok Ayang Dole. Ayang Dole, acha. Buluk compose nam aru lyrics ém ngo mutung. Acha, acha. Édém supak Ali Ligang émnam nitom ngokke dungai. Édém banyoko. Édém achung bokan bipé. Bro, studio recording okko? Édé studio recording Gogamukh. Nolang séktom kana? Édé okka single ngokke. Single. Single, édé okka Mohendro Dotto kobo monam édé. Mohendro Dotto. Mohendro Dotto. Édém silo réngam ajjoko ngoluké Ronjit Pegu bro ké tatpon ko mukya tok taiye. Édé gan dém ngo sémpé malu ngolu gan dém bonai tungai jen ngolu supak ké jug so. Ngolu mane aíké galot bomlot, mibu galuk. Mibu galuk gatokumang, aru ngolu Mising agom lutokumang. Ngoluk dírbí dém mane taniye dorok asin niktokumang. Édém pilar gan dém ngolu bonai takai ngo aru Romen Mili ngolu appíng mili gan. Édém édé gan dém ajjoko mokan bipé. Gan dé, dírbí lega motai sim siro ngoluk sémpé sini dak. Ngolu jikini gan dé dírbí ba ortho karak ji édé gan dé ngoluké tanmang tani. Kintu jikini oko gan dé mane ortho dok mane meaning dém sabla simsir gan dém tanma na. Hoito édém pin gan dém ngoluké tatdung. Édém pilai song ngolum kinma song émna sin ngo masul dungkuna. Édé gan dém ajjoko mokan biye. Ngo gan dém dek aida émna lukol gímang kintu réngam gan réngam nitom édé. Ali Ligang dam pipura ratoi kumabo, aké dolung taling kam patoi kumabo. Mising tani mibu galu gatoi kumabo, aiga kum lutoi kumabo. O réngama, ai dírbém kintoi kumabo. Aru, aru, réngama. Oya Mising tulamoi. Lagang wana, Mising agom dém lupaye. Mising turnam lagang wana, Mising agom dém lupaye. Ngolu galot bomlot dém, ngolu gagap sul dupaye. Ali Ligang dam pipurang ratoi kumabo. Aké dolung taling kam patoi kumabo. Mising tani mibu galu gatoi kumabo. Aiga gom lutoi kumabo. O réngama, ai dírbém kintoi kumabo. Hey, ya, hey. বঢ়িয়া দেই ৰে, আমাৰ ৰঞ্জিত পেগু কণ্ঠটো। এইকাৰণেতো মানে আমাৰ ৰমেন মিলিয়ে ইমান ছাপোৰ্ট দিছে। হয়, হয়। পুৰা বঢ়িয়া কণ্ঠ দেখোন। কেনেকে ইমান কণ্ঠটো, কেনেকে ইমান সংযত কৰি ৰাখিছে? Ma, édém ngo kinmang, édíng ngok tatporaksung kintu, ngo méborak karone ngo mollung kintu, acha, ngo mésumang jen ngo aipé alís tatpodung ba, tatpomang émna sin ngo mésumang. Raije ji, ৰাইজে decision কৰিব ন? Raije decision koribo. Kintu ngo mopénam modung. Acha. Aru motelung. Acha, acha. Édémpé, édé gan dém kintu aipé mébola ngo motagai karon réngam nitom ko sé nitom sé. Aru ei mote réngamé odokké ngom Ali Lígang émnam dokki ajo ko sin baru kintu édém sin ngom isang. মানে 30% হ'লেও 30% হ'লেও ngom sini paise Ronjit Pegu bo. Ngom mane okolai gípayé mole, Ali Lígang gírakbo. Enekua dhoronor mane. Édémpé ngom kangkin. Kabora sin je Ali Lígang sé ngoluké Mising. Mibu kalokom gétokusin ma, mipagom ludung, mami papam kangko aru kom niko, na kan bro. Aru lako bro. Pakkare. Oya mopés turai dudo sumana tani kísapé turpayé. Mopés tura dudo sumana tani kísapé turpayé. Ngoluk gélot bomlo dodém ngoluk gapsu dupayé. Ali Lígang dampik purang ratoi kumabo. Aké dolung taling kam katoi kumabo. Mising tani mibu galu gétoi kumabo. Aiga gomlutoi kumabo. O réngama, aig dírbém kintoi kumabo. Hey! Tatpokang, tatpokang réngama. Sisané ko ngoluké Ronjit Pegu. Yamnam latu, yamnam lara ko mentik bottan komang bí. Ngolu dekko gainam pekara. Rajiv bí ngolukko mane. Silo Ronjit mé ngo ríksula, Lutasur sopé gíla. Bíro kolok ngolu silo tatponé gomokki, nitom banyako tatto. Aipé bíro tatpoka. Studio recording supakpé édíko bitugon bíro? Supakpé ngok 6tangko bitugo. 6ta besi howa nai baru. Supak ako tombitobo. Supak odok ledudém ngolu dungai édém sin Romen Mili aru ngolu ei. Acha. Logote loi meli ngolu korisilu gantu. Acha, lyrics to majjo Romen biko moita. Hoi tak okkai Jonjal Matri. Mane, ne ngom sé Jonjal Matri émna moto. Gan do hoitu momure tosong mane ne ngom kisuman ngom lukang kona. Ne ngom sé kap Jonjal Matri bikan émna na. Gan dém jin édémpé mel momangai mane ne ngom sé mane yamne lanam logote bahut kheli meli. Eitu loi gantu korisilu. Aru kere gan dém ajok mobiye. Aiye, réngam ada musin ajok. Ka, nulin ajo hai dei. Alam gídot gíbopéna amam gadot jobopéna amam gadot jobopé. Alam gídot gíbopéna amam gadot jobopéna amam gadot jobopé. Nom panam légapéna appíng ager gerbopéna appíng ager gerbopé. Émpigetné ngom sé Jonjal Matriye. Duktadém gímodung yagém gímodung koros yayangé. Deo yokodém nui padang Godrej apok padang. Édém ngolu gan dém mane édém mel momangai jen ngolu positive, édém motai negative point lok mel momangai, ne ngom sé émam aru pisine. Ode rap dong ngolu motung aku sémpé. Émdakom réngama ne ngom sé émam ukumém bomna mang dei. Émdakom réngama ne ngom sé émam ukumé yokdak rung dei. Émna édém rap dém ngolu boriya lutaku kintu tani rap dém tattong tatma lumang ngolu majot do mojam lukta koi jen ele mane ajok édém pida. Majot do édém luluk kumula kabodak. Émna édém rap dém lukago nama. Émdakom réngama ne ngom sé émam ukumém bomna mang dei. Émdakom réngama ne ngom sé émam ukumé yokdak rung dei. Émdakom ne ngom sé Jonjal Matri, émna wala lukta. Enekua style. Jonjal Matri. Réngama Jonjal Matri na majok mobito, ngoluké bíro Ronjit Pegu. Ne ngom idaksine démpé. Tetapi ne ngom video kané takam sin ngolu sobbíko luparngi. Seksin mojim lagima. Nitom tani modagrung. Modagrung. Ajo kaboru dak. Ngolu sin mitbongo bikoi molar. Molar. Ei buli beya pale nohobo na. Édém ludung réngam séko sin mane negative point to édém mépé lagima. Ngorokké nolu médík kam mobi pane mobila maidung jihetu ngolu dolulok taniye, aru gísing ila ngolu practice édém bokkusin kamang suba. Émpila gan dém ngolu nolu kangkan mobila ma dibo pare, appíng tayin subilang ei, main subilang aru ké bírang omang émna mela. Ngolu noluk ayangko pamulo pak ngolu aru mane agbaril gílayé émna ngo mésudak. Nolu ayamamílo okokosiné ngolu ilam. Nolupé ngolukké appíng émna ngo mé. Acha, ngolu bíro Ranjit Pegu tatpanam pidung, bíro bus pak কেইবাটাও studio recording কৰিলে। Nokké nitom kídém okolai channel kulila, YouTube channel lo search mol payé nai? Aro ngokké aíké YouTube channel ko dung, Ranjit Pegu, Ranjit Pegu Official émna dung. Acha. Odo nolu search mole ngok nitom kídém payé. Acha, acha. Odokké appíngé sé ngo Dilip Taid Official YouTube channel sokké appíngém lupadung, ngok channel ém sin nolu ajjoko aya teika. Like, comment, subscribe teika. Ajon arup nopé share teika. Ngolu noluk ayamamílo séko ayabon ngolum. Émpilam ludung bík channel sokki silo appíngém kumpadung. Ngok Ranjit Pegu YouTube channel dém sin appíngé ayang gela, talépé bomna gíbo teika émna nolu appíngém kolopé ngo kumpasu. সবে support দিব, appíngé support bilang. Ngolukké appíng Mising omang appíngé video bonai dak. Ngolu ayamlo pangmon acha appíng bisala. Ai, lédupé bro. Sok lédupé méla dung supak lopé, kintu ngo gan ko méku baru sok lédupé. Ajjoko agot kemnyém ajjoko okai aro ipé émna mélung, émpilam time dém ajjoko lalung. আচ্ছা, 2025 চনত কৰিবগৈ? 25 চনত কৰিম émna mélung. Réngame নিশ্চয় tatbegé kabegé ngolukké Ranjit Pegu bro. Dírbí mabona. Ako lédupé next planning itung émna. Planning. Silo bro nokké tomnam kídém tomabai bitoi. Toma. Odokké ngolukké Mising réngam arasa ipé tatpo tatponé oi nitom, anu nitom tomna dung. Nokké sin mébonam ko dupé? Dung, dung, ngokké nischoi mébonam dung. Ngo édém ajjoko lupopé, ngo sék nitom tai sulang ngo nitom mokaji, hei. Ajjo lokkébo. Ba sék nitom ngo méborakji, édém ngo lupai. Ngo ngoluk Mising nok Sorbeswar Kardong. Sorbeswar Kardong ké ngo nitom kínggím méborak. Aro aipé modung, buluk nitom aipé modung. Tongki Pegu bulukké modung. Buluk nitomém ngo talla mane buluk kar kampé mopé émna ngo chesta la monde. Ngolu édémpé music school kolo je gíla ba kolai hongit té okai kolo ikisula édémpé monemang. Ta asin je mébodung, chesta dung édémpé pang monné. Aru ngo mésumang je ngo dekko kinkamang émna ngo dekko kinmada. Aru nolu like ké, comment kokki ngolum jonai toka okol ngolu kapil luji. Appíngé édém sin luyir bilangka émna ludung. Karon ngo agí bhul ém igel ketiyao ngo agí kayek sumang, ngo kayek sumang, ngo bhul ém imang ei. Nolu lubimílo pa kinjem émna ngo médung. Édém ngo Sorbeswar Kardong kaiké ngo nitom ké mobipé ei. Bík nitom jihetu ngo mébora. Bík nitom ko mobipé. Oi ya oi nok benam oi. Dumar dém pirsi mosela anala tungaya. Oi nok benam dumar dém pirsi mosela anala tungaya. Édésépé ado do galen bompadai ainama tungaya. Lagi míl bilaye ku nokké dumar dém. Ngo sin bipaye ku ayang kídém. Aterong paye nom dírsagdém. Odo palu biku palu teragom dé. Bro, aipé mélíksudang no bík nitom kídé? Aipé méborak borang bík nitom. Nyamul mutote jingalik janang mane arao. Asilo ka bílém galigém jingara jeri. Bíkkém mule mutote mane lumawa. Acha. Aiye bro. Jaisa ho gela. Oi ama pop dolai. Amgela joda goma ai kumodo. Ma pop dolai amgela joda goma ai kumodo. Nomla pamatuwa yang kunaliya ai naliya lodo. Lagi míl bilaye ku nokké dumar dém. Ngo sin bipaye ku ayang kídém. Aterong paye nom dírsagdém. Odo palu biku palu teragom dé mui. Ranjit Pegu bro, bí tatpotaran pé silo Sorbeswar Kardong ké, aru nitom abang ko tombiyé émda. Supak bro ko tombiyé né? Supak nyanyi nok manam jongai pila toma. Acha, acha. Oya sobo menje goi. Sobeno dé genéné sin doma pula mané. Sobo menjek sobeno dé genéné sin doma pula mané. Oyanoké ayango dém mango dé aina dula mané. Kaknong ménam jongaipé ilato mané. Nanyinong ménam jongaipé ilato mané. Bidako mato dé nokké omdé ngomsin mage oinur gílatoma. Bidako mayo dé nokké omdé ngomsin mage oinur mélatoma. Bro, Sarbeswar kadangké nitom no abang ko tombido. Sarbeswarké asadé asadé. Nitom dém aipé tatlíksuda. Bro, silo nokké tatpon gumukki ngolu ajjoko réngamém tombite kam. Ngosin édé Asa baideu. Asa baideu ngosin aipé mélíksuda. Mélíksunam nitom kono baru lulíkla. Aru mépodung, aru ngo molíkdung mane. Aipé tomdungai bro. Aipé tom, acchi dolo, mane bík édé gan anum lendolo pura mane Asa baideu dém okolai moraggom moraggom mane Asa baideu. Aru okolai jodi stage kolo mogomsin ngom Asa baideu moto émna ludung. Accha, accha. Asa baideu dém ajo ombok mojorung apam nai masudu bana. Ngoin mai bora. Ranjit Pegu bro ké tatpon gumukki. Aptung. Oya sorkaror namoi antu adém Asa baideu lusola operinggong ngorpakto. Sorkaror nam antu adém Asa baideu lusola operinggong ngorpakto. Soko panam mírko démsin dress pati régela mobile péré pakto. Asadé, asadé, sastho kormi asadé, dolu lokké delivery medical pé mélíkdung. Milbodé, milbodé, Asa baideu milbodé, pana pana pengkumala ami daram narmodune. Ongka ongki tabdana, 2 kg nganeda, 3 lakh ko paduma, édém tala taniyena, apin kumbong kumbongna, soka kapé gíduma, udude, udude, papu udu budude, kengkup kelap jomin me, Adi umra pémodo. Leader dé, leader dé, party lokké leader dé, pana pana pengkumala, ami daram narmodune. Raijé aidukpé ngo lyrics kídém mane mumur mera modung ei, appíng tayin subila. Ngo nolum kolok aru khema khujisu ei, ngo karon simsiro arík dine, ngo arík lo prai arík sing nguli latung. Émpila ngo lyrics kídém itpan sudung, émpila mumur mera dung. Sarbeswar kai bin jodi okolai ko tallai, kala dumílo nosin, main subilang émna nokolo pisin jonaisu aru. Bro, aipé tatpokan, Sarbeswar ké nitom sé? Appíng sé Dilip Taid Official kané takamém kumpasupodungku, mane lupasudungku. Ngo dekko nitomém mobitoi. Agi kémsin moto, ami kémsin moto, jate ora arang do mumur mayare dudibo pare, édém nolu appíngé main subilang. Odokké sé Dilip Taid Official YouTube channel sém appíngé aya bilang. Appíngé subscribe bilang, share bilang, comment ko aina maimang ko bibilang. Karon sémpin YouTube channel ko ngolum aipé lagi dagam ngolu mado, karon ngoluk kémpin nitom molila dunggela, dírbém mabol dunggela, dekko dolung aralo dupakla dungku. Édé dupak ném YouTube channel sokki bí prai gílen nam ba lalen bom nam ngolu kabegla dung, amme réngama kindungku. To sémpé no yamporopé sé YouTube channel sémei, kangkanpé sémpé tani luposunam aru nitom moné kídém, anupé momokunam ager tarusém no gerera dulang aru runé píné bisin bím. Sémopé gera dula dopé ayangko bilang kamna lugela, ngok lupanam nam soklok madubung. Sa bye bye. Oke. Silo, sokolok lepo. Sa, sa. Ngaptung. Oke, Mising réngam turiyariyé. Sa, Mising réngam roi.